käima. Kaamera käib. Vabandust, uskuge või mitte, aga millegipärast pole aastate jooksul selline Seat Ibisat meie proovisõidusaadetesse jõudnud. Oleks siis, et tegemist oleks mõne eksklusiivse autoga, aga ei, täiesti tavaline ja argipäevane. Aga uudis on ka veel see, et see auto on hiljuti läbinud värskenduse. Uuenduse käigus tuli nüüd Ibisale ka standardis LED esituled, ehk siis soodsama klassi autodel on nüüd ka standardis korralik valgustus. Lisaks on uuenduse käigus saanud ka väljed täiesti uue disaini, mis meenutavad mulle natukene 8 või 90-ndaid. Ja tagaluugi peal on ka tegelikult uuendus. Seal on nüüd Ibisa kiri palju ilusama fondiga. Ka siin on peamiselt 1-liitrised 3-silindrilised mootorid, milledes baasmootor vabalt hingab ja ülejäänud turbotatud, aga erinevalt sõsaratest leiab valikust ka CNG versiooni. Proovisõiduauto on varustatud 1-liitrise DSI mootoriga, mis arendab 81 kilovatti, omab 7-käigulist ESG automaatkasti ja esirattavedu. Kui ma võrdlen nüüd seda Seat Ibisat Volkswagen Pologa või Škoda Fabiaga, siis Ibisa on nendest kõige sportlikum. See tähendab seda, et sellel autol on kõige jäigem vedrustus nendest, aga mitte loomulikult jällegi selline, et see raputab ja hüppab, vaid täpselt selline, et kannatab igapäevaselt linnas sõita. Siis on see auto ka teistest natukene lühem ja samas on ka see auto kerge ja just see lühikene teljevahe, kerge auto, see kõik muudab selle auto sportlikumaks ja niisuguseks lõbusaks. Ehk siis justkui nagu sülekoer, kes klähvib ja jookseb mööda tuba ringi. Ja täpselt selline on ka Ibisa. Ehk siis hästi kiiresti, krapsakalt saab suunamuutustega hakkama ja mootor on ka tegelikult linnakiirustel parajalt krapsakas. Jah, maanteel tahaks, et oleks siin jõudu rohkem. Nüüd see 1-liitrine turbobensiinimootor koos 7-käigulise DSG automaatkastiga on täpselt samasuguse iseloomuga nagu sõsaratelgi. Ehk madalatel pööretel jõuetu, kohalt minnes natukene mõtleb ja kui turboalasse jõuab, siis uriseb ja natukene on ka vibratsiooni tunda, aga just seal turboalas on niisugune mõnusalt lineaarne ja jõuab linnakiirustel piisavalt hästi liikuda. 0-100 on natukene alla 10 sekundi. Olgugi, et Ibisa on välismõõtmetelt väiksem kui sõsarad Škoda Fabia või Volkswagen Polo, on selle pagasiruum suurem kui Volkswagen Polol, aga muidugi jällegi mitte nii suur kui Škoda Fabial. Aga see ei tähenda seda, et see pagasiruum oleks väike, see on selles klassis ikkagi üsna suur. Ja kui Ibisa on kõige madalamas varustustasemes ehk referentstasemes, siis seljatugjasid saad alla klappida ainult ühes osas. Aga kui on tegemist Excellence'iga nagu siin või FR-iga, siis saad seljatugesid 2 osas alla klappida. Ja pagasiruumi põhjakõrgust on ka võimalik reguleerida. Ibisa tagaistmel on üsnagi mugav istuda ja selles klassis on tegelikult ruumi piisavalt, kuigi ma arvan, et Fabias on natukene rohkem pea- ja jalaruumi. Ka materjalide kasutus on üsna tavapärane selles klassis, ehk siis monotoonne, must plastik, kõva kaabel ja ka käetuge ei ole võimalik siia saada. Ja mis on huvitav, selles autos ei ole mitte ühtegi käepidet siin laepolstri küljes ja samuti ei ole siin tagaistujatel ka laelampi. Ibisas leiab vägagi kiiresti mugava sõiduasendi. Need istmed on mõnusalt pika põhjaga ja ka külgtoed on parajalt suured, et sa siit istmest välja ei kuku. Ja istme põhi on selline pehmema poolsem, aga sa tunned ennast siin mõnusalt. Ja kui tagaistujatel on kõik ikkagi süsimust, siis esimesed istujad saavad sõitjate ruumiga natukene hõbedast tooni, mis muudab selle salongi natukenegi rõõmsamaks. Uus on see, et see armatuurlaud on selle pealmise katte saanud teistsuguse disainiga ja see on ka pehme. Multimeediakeskus, siin on muidugi see standardlahendus, mis on väiksema ekraaniga, mõnusad füüsilised nupud ja juhtmevaba Apple CarPlay on ka olemas ja lisaraha eest saad ka suurema diagonaaliga ekraani ja muide ka seda näidikute plokki on võimalik saada digitaalse ekraaniga. Iseenesest mulle väga meeldib see, et siin on hästi palju füüsilisi nuppe. Need on mugavalt ja loogiliselt paigutatud, nii et sõidu ajal ma saan pimesi neid vajutada. Müratasemega on nüüd niimoodi, et tegelikult Ibisa on natukene lärmakam kui Fabia, aga mitte oluliselt ja tegelikult ei ole siin liiga palju rehvimüra. Need küljepeeglid on paremad näiteks kui Fabial, sellepärast et need on pikemad ja sa näed palju rohkem, mis selja taga toimub ja minu arvates on nad oma kuju poolest ka sellised ägedad. Jätavad sellise Batmani kõrvailme ja
kütusekulu tegelikult sellel mootoril on üsna normaalne. Tootja sõnul 6 liitrit 100 ja selle ma ka tavapärasel prooviringil saavutasin. Ibiza baashinnaks on 16 000 eurot, aga arvesta, et selle raha eest saad hästi lihtsa, hästi tagasihoidliku auto. Põhimõtteliselt varustus on nii lihtne, kui tänapäeval autodel võimalik olla ja mootor on ka tegelikult nii lihtne, kui vähegi saab olla. Vabalt hingav 59 kilovatti koos manuaalkastiga. Ilmselgelt see väga särtsakas ei ole. Seega mõistliku auto eest tuleb maksta umbes 21 000 eurot. Ehk see hinnaklass jääb suht koht sarnaseks nagu Ford Fiestal või Škoda Fabial. Uuendatud Ibiza on lustakas linnaauto, mis pakub lõbusamat elamust ka juhile, kuid eelistada tasuks võimsamaid mootoreid ja kõrgemaid varustustasemeid.